dorak susah kita tu acara parminggota jumul bantu kita martang yang nahohom di ingat tabi amin mari di mahita siap bukede nomor 550 saya tabaopat. Hite guarni di bata ama dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi perbadia nat mapalangit dohotan on amin pinuji ma di bata ama ni Tuhan Yesus Kristus nang pas-pasuo tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus di bolati dohita gabi anak ibana bahen pamujion di hamuliau ni asi ni rohana ali jahuba si gonggom hami matsa sangabdo guarmu dilihat portibion haleluya haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan de bata amanami nunga mapung hami di sod di ari na pinarbadiami say buhay mapinggol dot rohanami asa marlas ni rohami manogion manangihon hatam na bedi jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiak tuho urupi mahami asa huparsia kami aka ariari ningolunami napodoki saya pamasuk mahami Tuhan uluan saleleng nileleng na pujon nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin maredehita sia bukede nomor 110 sada ayat 4. Di porba
Sikan ipatik di minggu tasarion iman tersurat sian Efesus opat namuka sian ayat sada songonomma di isi asa au natariho di bagasan Tuhani huapoi mahamu barang yang mahamuma natama hobar tupajon nang songgok Tuhamu songonima sahana atong rap magidugo ko mahita hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pergugoy mahami mangulaw na hobar tu patik nai amen marede hita sia bukede nomor 170 sada tabadua. Tato potima dusata tuado panide bata martangiang mahita ale Tuhan de bata amanami para siroha nasmuru na pungudu hami di jolom martangiak tuho dada mengasahon hati koran nami na mengasahon asir roham na godangi say asima roham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguh lima roha nami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami amin. Baga-baga taringot hasani usatta kumoka pita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahit debata asa gabi hati goran di debata dihita marhite-hite ibana hasa ngapo ma di debata di gijang amen. Maride mahita sia bukede nomor 670 ayat sada. Tarbege soarana jojo tomos ma sodami tung toro parbeku di naholomi tomos ma sodami
di bata turku epistel di minggu tasadarior ima natar surat sia Jesaya bidu 65 mamukasen ayat sada saat do ro di ayat sia tajahama marsika soring akan naso uso diau nasai laun ido mangalului au nuai jala halak naso mangalului au nasai laun nungaju paksa au niku do tu bangso naso pajujo guarhu nasai laun disoddo au Sayur paherbang do tangaku duaca manipat ari tu bangso najuking akan namandalani dalan naso denggan mangihuton pikiran lomo ni roha nasida sadiri tu bangso natuktong pahehe rimacu diadupaku akka namamili di bagasan akka porlak jala manutung daupa di atas ni akka batu naminasak akan nahudul di akka perbadaan jala marmalam di akka liang akan namangaton juhud babi jala marisi hua-hua habiason akka saon nasida lam didok nasida dope disimaho unang jumonok ho tuau ay nabadie doau martibakoko ikon gabi timus di bagasan igukudo akan nasida jala gabi api namar sigorgor manipat ari idama tarsurat do di joloku dang tagamon sip ahu da jolo hubaloson sai balosonokku do tutu tu apuan nasida hajaton muna sadiri rabdohot hajahaton ni akka opong muna ninna jahuba akka na manutung daupa di pusu ni akka dolok jala direhei au di atas ni akka rubian di bahini suhatonok kumaupa ni pembahinan nasida najolo di apuan nasidai songonod do hatani jahoba songon tua na mambura binuat jupang ditaguk na baso gabe didok unang ago ay adongdo pasu-pasu di bagasan na suang songoni bahenokku alani akka na posokku datung saluhut nasida ago oku jala au parohon sian Jakob boni jala sia juda sehalak sitian akka dolokku ai kojol mana hupiliti manean tanoi jala akka naposoku maringana disi songonima saatna mertua mahalak natu mangion hatan di bata jala naupiopsa amen mari dehita sia bukit de nomor 470 nomor ayat seda tabba 2 Kadang gurani
dakon maha porsiaw tay sona dakon ni dong atas sa porsiaw di sa dok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugul na sa tudusan na tumapalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasaday ima na tumon si Maria na gabi-gabian siya tondi parbadia andorak siya bukan ilo tuhata na tumam na bernit di panguman ni Silatus na materpajal do ibana di hau pinorsilang na tua-tua na toru nung ditanom na mula mangulu di ari patulukon na manaik tu surgo lahun tu siam ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosami di sima ibana pe mamulak suyogo tutan on mangumi halak na mangulu do na mate au porsian ditondi parbadia jaladok sada huria na badia huria hatapan halak kriten akan na badia doh dihasani dosa doh dihatai naman dok mulat mangulu suyogo dangi halak nang mate doh dia luan nasura sudah amin tabi kema Qur'ama sahata baca
Salam mari kalkarona. Menginang tapi gema titing nama saya di Huriata di Minggu tanggal 10 Juni 2022. Sude parhaladu HKBP Batam pasaton mauliate tuhamuna aka manami inanami dot hanggi pinaribot naro marbinggu di bagasan sadarion. Lumobima tuhamu dongan saporsiaon naudope parjolo sahali roh tu marminggu tu huriaon. Na parjolo guar di minggu pertama dong Trinitatis topik minggu gabi aka anak ni debata marhite haporsiaon ni Yesus Kristus. Paduahon pertangyangan week di hari Rabu tanggal 22 Juni na parjolo di Wek Balu Center di bagas ni amang keluarga T Siahan baru hari tonang di Baloi Kolam Sektor Sada di bagas keluarga R Matanari Boru Panjaitan di Balai Kolam 2 di bagas ni keluarga S Lumban Gaul Boru Simamora. Kamis tanggal 27 Juni di bagas di Bengkong Indah di bagas Nyonya Sirait Boru Munte di Muara Takus di bagas keluarga P Gultom Boru Siaturi. Jumat tanggal 24 Juni di Balai Kolam Sektor Tolu, bagas keluarga M Malau Boru Banjarnahor, di Sepanas, di bagas keluarga Situa Dev Siregar Boru Lumban Tobing. Bertolu pilihan Tujolo. Di Miguta Sadarion, mar pilihan Tujolo dohita tu kategorial remaja HKBP. Papaton ruas Nataba. Naparjolo di Miguta Sadarion gabe ruas ni Huriatama Naparjolo keluarga Nyonya Panggabian Rismawati Boru Sitanggang nama alamat Bengkong Bengkel Blo E nomor 10 Sada Wik Bengkong sekitar Napidasian GKPI Jemaat Khusus Seagul Medan wilayah Sada Medan. Napa duahon keluarga ni Amata Amran Yuswardi Sormin Inata Meti Sinurat nama alamat Balai Kolam RT 10 RW 10 Wik Balai Kolam Sektor Tolu. Pidasian GPKB Sigotom, Resort Sigotom. Nah, patulhon keluarga Uspri Siombing Inata Irawati nama alamat di Balai Kolam, Wik Balai Kolam Sektor Sada. Pidasian HKBP Lumban Julu, Resort Litong Nihuta Habisaran. Tatangkan kutma keluarga Natulu asa gabi ruas Naburju di Huriata di tahun. Nomor 5 titing marbagas titing parjolo dot paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbagason ma Victor Pardamian Sihite anak niamata James Charles Hite tubuh Ninata Rosmawati Boru Sibarani nama alamat di Perum Pondok Kelapa Batu Pitu Tanjung Pinang Huria HKBP Domensen Kota Piring Resort Domensen Kota Piring Dohot Orwana Dipina Simamora Boru Niamata Harmudin Simamora Tubuh Ninata Mariada Boru Gultum nama alamat Sungai Panas RT 00 Sada RW 00 Sada Huria HKBP Batam Resort Batam. Nasida Majalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 di Gereja HKBP Domensen Kota Piring. Tatangnya konma sa Tuhata na patulus sakap nasidai. Nomor 6 Majalo Tohonan Hasituaon. Mimiguta naro tanggal 26 Juni 2022 Majalo Tohonan Hasituaon ma amata dot inata calon situa naung madhoti learning situa naselelengon. Torop nasida pitu halak. Acara di Patu Paon di Huriata di Parminggon pukul 10 Sada 00 WIB. Guarni calon situa nama Jalo Tohonan ima na parjolo calon situa Hapsan Sutagalung Wek Tiban paduhon calon situa Lulipran Pitu Batu Wek Bengkong sekitar patulhon calon situa Dosma Boru Simban Junta Wek Bengkong sekitar papaton calon situa Orian Pantas Lubis Wek Bengkong Indah palimahon calon situa Jackson Tampu Bolon Wek Nagoya paunopon calon situa Budi Marganda Simban Junta Wek Baloi Ditpam
Papituan calon situa labok boru tabunan we kapling Taman Balai Punggur. Dung sidung acara Minggu pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriata do Partamuan tu nama Jalo Tohonan dot keluarga maringanan di GSG lantai sada. Persidot tu Partamuani ima tulu halak utusan ruas yang wek ni nama Jalo Tohonan di hadapan ni sude parhalado dot keluarga. Nomor 7 Bible Camp pelepasan remaja. Mulai natuari Sabtu 1 Sadarion di Patupa seksi remaja do kegiatan Bible Camp na dohot pelepasan remaja. Nah diulon ni amang pendeta Joshua RH Tugatorop Sarjana Teologia maringanan di Nuvasa Bay, Pal Spring, Nongsa. Tatanya konma asa berjalan tertib dohot lancar kegiatan ini. Nomor 8 ruas napida. Mulai minggu Sadarion pida sian huriat tahun ma keluarga Bilman Damser Lumbat Tobing Minata Apu Boru Butar-Butar Rabdot Tolu anak diakon anak Nasida. Alamat Kampung Nanas RT 00 Sada RW 012 nomor 26 Wik Kampung Nanas. Pindah Huria tu HKPP Lawe Pongkas Resort Lawe Pongkas Distrik 12 Tanah Alas. Pasiaun sumbangan Tajalodo sumbangan berupa kantong persembahan, godangna walu kantong, tupos muka kuning, sian mantan apa sebelum muka kuning. Nomor 10, Guar Namar Said Ruasta, Boy Mata Bereng di slide Nadi Jolota. Titing Parhepengon, saldo akhir di Huriata per tanggal 10 Juni 2022, godangna 705 juta 321.630 rupiah. Songonima titing namasa di Huriata melalui tema di Hita Saludna. Mari demahita siap bukit de nomor operator kupitu. Ay sada do satarusna tapasama pilihan sada do sadabi. Yesus
sadarohata martang yang mahita. Molia tema Tuhan, naung ditobus ho kami marhite-hite, mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung dicuho kami gabe anak komu. Atong nuaing pe Tuhan, dinamarpungu kami saluhut aka anak komon, sayurupi mahami, di bagasan rohana uduk lahu tumangihon hatami, pargugui nang naposom dinalaho patol hason hatami, todim todi parbadia imana mangula di roha dohot pikiran nami saluhut napungon, mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami. Amin. Shalom madihita saluhutna. Dihamuna amanami inanami, hatani debata jamita di bagasan Mingguta sadarion imana tarsurat di Galatia pidutolu mamukasian ayat 20 tolu sahak rodi ayat 20 sia. Hujahahum madihita tapa ihut-ihut mak. Alai tagan soro haporseaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihicu managam haporseaon nanaing patadahonon dope. Asa gabe songon siparoro do patiki mabuan hita tu Kristus. Asa sian haporseaon hita di pitori. Alai dungro haporseaoni dangbe ginonggoman ni siparoroti hita. Ai saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ai Kristusido di paruluson hamu, sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi, Jahudi manang gorik, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, aisada do hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus napuna hamu pinoparni Abraham do hamu atong jala panean mangihuton baga-bagai ima sahana. Diamuna amanami inanami somalna molo takang seri-seri danak ya, dang terpicang rupani pangalahona rorang makatai say terpitor adong do hatani jolma nama mereng rupani madok enak ni sidon kan anak nai do natakang ale tori suku jolma do isi do bapak nyon, isi do mak nyon, isi do natoras nyon. Gak bisa tadok makan enak so diajari natoras na doon, naso ya diajari bapak na doon, naso diajari omak na doon raon uban na songonon takang nga. Gimana jut amang inang terbigi hata menilai aka dana naso tarpicang natakang pangalahona rupani i. Bisa nai buido gabe marlea kan natoras alani pangalahon yaka yanakon anak koni takang ale natorasi gabe dipersalahkan bahkan gabe marlea percuma don anak ni situaon enar rupani kan alani yaka sikap pangalaho percuma don ya ada per minggu bapak nyon do mak nyon ale songono pangalahon nyon percuma doon anak ni diakone sol namar jamita yo makna ale pangalahon na songonon gebe natoras na rupani amang inang moru sangat na dibayan pangalahon ni anak konay sebaliknya bodo tubuh
rasa bangga sangap ni natoras alani pangalahon ni geleng molo Jepang rupanya kan geleng na burcu pistar berprestasi dengan ngoluna Roma musia tadi colma ih malone anak ni sido teh anak ini sido onate amang teh burcune ate mertua nih lah natoras nion songonon burjuni gelenga kita memuji pasangapon jolma na anak kon nabui rupa pangalahona parangena pakatayonna alani do amang inang terkait betul menentukan sekali bagaimana seorang anak sikap perilakuna di parnguluon nasi ganupari untuk mabain natorasna tabba sangapna manang moru sangapna. Itu kenyataan yang ada di dalam kehidupan sehari-hari. Dubana molo say didok parede perupanikan anak kokido hamorau diau. Cukup beralasan sasitonga. Begitu banyak orang tua yang merasa bertambah bahagia. Alaniaka ya nakon na betul-betul sikap hidup membanggakan. Alai sebaliknya memang bersedia gudang manatoras gabe marsahit gabe tuduk gabe kehilangan gairah hidup semangat holan alani pangalahoni geleng yang mencoreng nama baik mangorui sangap di nguluna diamu amang inang bui marai gabe sadatu dosan ya analogi taringok tu hadiriota songon aka anak ni debata di tonga-tonga nih portibion. Nakin topik ni minggu didok gabi aka anak ni debata marhiti-hite haporseaon di Yesus Kristus. Gabi aka anak ni debata. Lapatan nahita sonari napungon setiap kita status kita anak ni debata. Kita semua adalah anak-anak Allah. Buah perjadi ni amang inang. Nah otomatis dojol mahola seorang tu portibion gabe anak ni debata. Oh tidak. Molo diguari kita amang inang. Gabe anak ni debata. Nakin takas itu tudo di ayat 20 nomi. Madok ay saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Amang inang molo dikeluar hita gabi anak ni debata silelead di anugerah na pinasahat ni debata tuhita supaya kita punya status yang baru anugerah yang diberikan dihita, ditikina diai hita, ditikina tardidi hita, disima dimeteraikan, status ta songon colma naung targoar ibana anak ni debata sebagai bagian sian pewaris harajaon ni debata. Padidion itu sebuah meterai. Asa molo targoar pita hita anak ni debata amang inang bukan karena pangalaho bukan karena kita mampu tetapi itu anugerah silen-lean ni debata status yang dikaruniakan kepada orang-orang yang sudah ditebus hidupnya naung diroro sian hahulomon sian gonggoman ni dosa dipalua diberikan keselamatan dan menjadi anak-anak Allah anugerah. Kalau ini doa amang inang, ya namanya anugerah ya, silean-lean, itu sesuatu yang begitu berharga, yang perlu dijaga. Si radotan, si ramotan, si argahonon,
anugerah yang begitu besar. Nong pinasahat nih debata tuhita. Jala burcus itu tuh do debata amang enang. Nggak pakai pandang bulu tadi dikatakan kan. Dia nanggo secara janji yang masuk daftar itu aka anak nih debata. Ima kanak nih si Abraham kan. Halak Yahudi. Ale ala nong roh Tuhan Yesus Kristus. Dang BI gabe kriteria madok aka anak nih debata. Nasida na secara laharia majalo bagai-bagai. Asal nang gak bisa sombong terus kan. Halak Yahudi nama dok hami do anak nih si Abraham. Hami do na toho. Jala itu saya terus mabainak ka sikap mabarbar. Konflik perbadan, perbulat-bulatan di tonga-tonga ni huria. Asal maboto kita amang inang. Tuhan itu mencintai kita semua, nggak pakai maribar-ribar. Nanga dong, takas do nakading di si. Kalak Yahudi, halak gorik, hatoban, manang anak mata, manang bawa, manang naparopuan. Semua sama. Kita orang-orang yang mendapatkan anugerah yang sama. Asini rohani debata diberikan status yang baru untuk menjadi anak nih debata. Alani diamu amanami inanami tarsongon na maradupon anak kon maradupon natoras nakane. Molo diguari pehita anak nih debata. Kita butuh menunjukkan tanggung jawab di anugerah nong pinasahakna tuh kita. Jadi anak nih debata nong ta jaloi ya, itu bukan hanya sekedar status yang bisa dibangga-banggakan. Saya bangga jadi anak Tuhan. Enggak ada bangga. Tetapi bukan dalam arti bangga itu seperti sebuah status yang menaikkan harga diri. Hira gelar nata dapot di Portibion, bangga hita moluta bagelarta nata sandang. Oh tidak, tetapi justru amang inang status yang baru itu tadi harus betul-betul dipatuduhon dalam jati diri kita. Hadiriota. Nah, saurdot selaras gelar status yang baru tadi dohot pangalaho ngolu siganu pari asamar sangap debata. Kalau tidak sarupa maka susatu ya nakon marado ponator sangkaneng. Aka anak nih debata dia punya tanggung jawab untuk hidup pasangapot debata. Marsangap ma debata amang inang molo saurdot ngolutta hidup benar-benar menunjukkan jati diri, identitas sebagai anak-anak Tuhan yang hidup dalam kebenaran. Tetapi ketika holan status sabing doi dihita dan tidak ada keselarasan dan saurdo do pangalahota siganu pari, nah hati-hati. Di situ kita juga bisa mabuan mabahen gabe marlea goarni debata. Bisa. Kita bisa membuat nama Tuhan menjadi dicemooh, dilecehkan, di tonga-tonga ni Portibion. Molo sota patarida hadiriota benar-benar menjadi anak-anak Allah yang hidup menggambarkan citra Allah di dalam diri kita. Ido amang inang ubana sipata tu bukan hata. Asal anak ni. Molo ngadidokon asal anak ni. Ya ada par minggu. Ya ada holan nalau tu pertanyaan. Ya ada holan nadu. Kalau sudah sampai seperti itu, kata-kata muncul. Itu pertanda kita tidak menunjukkan diri kita. Identitas kita. Songonak ke anak nih debata. Diamu amanami inanami.
molotung pesipata ta hilalate adong aka perlakuan na diskriminatif di tonga-tonga ni lingkungan ta terima anak kos tidak terima orang kecuali orang Kristen ini namun saya kan rumah ini dijual kecuali untuk orang Nasrani godang aka ya sikap-sikap yang menunjukkan penolakan tungoluta tuhita kahalak napor saya ale narohaku ngolo positif hita amang inang menyikapi kita perlu introspeksi diri loh. Kenapa sih tidak disukai? Kenapa kita selalu dihindari? Ninarohaku outsurama setiap orang Kristen jujur hidupnya benar-benar sebagai garam dan terang, di mana dia hadir orang merasakan kenyamanan, di mana dia ada, di situ ada kedamaian, di mana orang Kristen itu tinggal, hidup, bekerja, di sana orang bisa merasakan sebuah suasana, sebuah aura yang penuh damai, penuh kasih. Narohaku moru doaka hal-hal sinakaning. Justru mungkin orang akan berpikir, lebih enak kalau kita pilih orang Kristen jadi pemimpin kita. Penuh cinta kasih, penuh keadilan. Ale amang inang, nagumodangan Jepang, kita nggak selaras dengan apa yang selalu kita ucapkan dan kita imani. Gabi rumah hatani colma, ajarannya saja kasih. Coba lihat hidup orang-orang Kristen, berbeda. Lah kalau kita bicara kasih-kasih, ale di dia hita adong serisi saya holanda tapuk kabada, di si hita ro maringanan, kita hadir menjadi orang sosok yang begitu penuh dengan kesombongan dan ketidakpedulian. Sasitongnya ya wajar juga kalau orang akhirnya berpikir, enggak lah kalau bertetangga sama orang Kristen, enggak lah. Kalau satu kerjaan sama orang Kristen, apalagi orang Batak, inna musai rupani alani akka hal-hal negatif. Itu menjadi celah. Mabain marlea guarni di Batak. Nah tuh hari dope hubereng mas ada tayangan di YouTube ya. Channel nih tetangga sebelah. Jadi di si apa sampai tarsonggot di patuduhon di videoi masih ranggu di gereja. Berbeda. Ribut di gereja. Ujungnya isini videonya madok songonon. Mangulu ni halak Kristen. Nah saya madok kon kasih damai. Inilah buktinya. Ale memang namar si ranggu do. Marsi sorong-sorongan. Marsi tarik-tarikan. Keluar hata-hata. Hata namar bada kan. Kata-kata yang tidak pantas untuk didengar. Dibagas coro. Aku mau to buah parsau nih bui sahat tu tangan nih aka nasosa hapor saya do hita. Ale sekalian pesan lah ya mang inang. Narohaku moladong pihak kena hurang lobi di parngulut ta sama-sama hita kena porsea. Nang saya paring gesu hita untuk membagi honi. Tu tonga-tonga ni portibion. Ai molo sahat itu akan nasosa ugamo. Itulah akibatnya. Nama Kristus menjadi tercela. Gabi marlea guarni de Batak. Alani pangalahu ni colma. Colmai pangalahu ni akka anak ni de Batak nasosa urdot nakaning. Itu membuat nama Tuhan begitu direndahkan oleh orang-orang yang tidak mempercayai. Alani ido di hamuna amanami. Ina nami. Di bagasan turpukta sadarion. Naing takas hita di pahingot. Bagaimana kita sebagai orang-orang natargoar dengan status aka anak di Bata, anak-anak Allah. Marilah kita belajar hidup selaras, dohot, nahina lomohon ni Debata. Nah kaning di ayat 20 pitu di dok songonon. Ai Kristus ido di paruloson hamu. Sudah hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Jala di ayat 20 sia. Alai
anggo Kristus napuna hamu, pinoparni Abraham dohamu. Kristus sudah dikenakan kepada kita. Alani songon hatanya denak kaning, dang au napuna au. Kristus do napuna au. Kristus do napuna hita. Alani amang inang, ya mari hiduplah seperti apa yang Tuhan mau. Supaya tidak aka anak ni debata. Yang Kristus mau apa sih? Yang dia mau asa uduk kita sudah di hatana. Supaya kita hidup menurut aturan. Cara yang Tuhan inginkan. Sedia boto ota aturan cara yang Tuhan inginkan. Adong gopatik. Ada hukum yang mengatur amang inang. Hiduplah. Mangulah patik. Ale mungkin molo didok muse mangulu mahita mangulah patiki gabi adong muse madok kan. Bahasa dope ulah hono patik. Kan ngatak kasatan di debata madok. Dang patiki palua ho colma, dang malua colma anggo na mangulahon patik. Wah sabe saya perlu hita mangulahon patik. Benar. Patik tidak akan paluahok kita amang inang tidak. Dang nalau maluai sepe sabo habur cuna mangulahon patiki. Ale taingot. Benar kita diselamatkan karena karunia anugerah. Tetapi itu bukan berarti anak-anak Tuhan hidup dengan sebebas-bebasnya tanpa aturan. Tanpa petunjuk hidup. Akan nama kaholongi debata, akan nauduk di debata, ikon ulahonon nado patik ni debata. Tetapi ingat, bukan dalam rangka kita mau mencari kebenaran, mengulahon patiki. Alita ulaho pe patiki amang inang dalat tadoi mangoloi ibana. Ido banatakas nakaning didok di ayat 20 opati. Ayat 24 nakaning madok songonon. Asa gabe songon si parorot do patiki mambuan hita tu Kristus. Dalam terjemahan bahasa Indonesia, patik itu hukum Taurat itu adalah petunjuk. Kita tidak akan pernah tahu kehendak Allah yang sebenarnya ketika kita tidak diperlengkapi dengan petunjuk. Patiki maparorot petunjuk supaya kita mengerti mana yang Tuhan mau, mana yang Tuhan tidak mau, dan kita bisa bercermin. Oh nggak salah au, oh nggak manirpang au, aku sudah menyimpang. Bah ngadang tikos beda lakon, ikos songono dau. Patiki dosor minana amang inang. Jadi jangan katakan patik tidak perlu. Orang-orang percaya yang sudah diselamatkan, anak-anak Tuhan, dia justru akan semakin hidup dengan menghargai, mengulahon. Nanidok ni debata di akapatik nong pinasaha nai ido amang inang ubayna ganuk minggu patik itu tetap disuarahon dan gabe disesa karena kita orang-orang yang sudah diselamatkan tidak nangpe sipata gabe sikak nate merhite-hite aka ayat nahobar tu petunjuk nih patiki. Tetapi artinya orang-orang percaya aka anak di debata harus hidup sesuai dengan tuntunan patik nih debata, melakukan apa yang baik. Karena niajar honna di patiki kan akan ada yang dong. Asa mersi hormatak kita, asa taatan makatai, asa nijamoton artani dongan, asa adil hita, asa unang gabe jol manarakus hita menginginkan milik orang lain, asa ta persajari bersyukur maka sebab pun adong di hita. Kan itu semua nani ajar honda di bagasan patik. Dan ketika orang-orang percaya hidup terus dengan menghargai bercermin di situ, akan nampaklah dia hidup sebagai anak-anak Allah yang membawa garam dan terang di tengah-tengah dunia ini. Hidup menjadi berkat bagi banyak orang. Hidup membawa sesuatu yang membuat suasana hidup menjadi lebih baik
di sekitarnya. Dan kalau kita jujur mau hidup seperti itu, orang pasti akan, aduh enak loh kalau punya pimpinan orang Kristen. Enak loh kalau orang bertetangga sama orang Kristen. Dabu dabah, molo marale ali betu halak Kristen. Aku na dabu dabah, molo halak Kristen do pinardongan. Molo tinggal liba di sekitar ni aka halak Kristen. Ima amang inang, sasitongan na harus kita tunjukkan dalam kehidupan kita sebagai anak ni debata. Asa marsangap debata di bagasan nguluta. Naparpu di amang inang, molo di taringoti hita di mingguan status anak ni debata, di ayat penutup nakaning justru lebih ditekankan lagi apa artinya ketika kita menjadi anak ni debata. Di ayat parpudi ayat 20 sia didok songonon. Jala panean mangihuton bagai. Luar biasa lo amang inang. Anak kita kan. Alanong anak kita. Maka kita ini panean. Pewaris. Si Teano taharajaon. Banua Kicang, luar biasa loh. Kalau sempat diantara kita ada menjadi salah seorang dihunjuk panean ni artani aka konglomerat namora ni Portibion, wos luar biasa kan sukacitanya. Kamanginang. Kalau kita merasa itu luar biasa sukacitanya, jauh-jauh lebih tinggi, luar biasa sasitonga. Nah ikon tahalason. Allah naung gabi panea kita ini pewaris kerajaan sorga lo amang inang. Itu sebabnya di ayat yang lain juga semakin ditekankan. Anak-anak Tuhan itu dia tidak hanya warga kerajaan dunia. Dekolan warga kerajaan di Portibion, warga Indonesia hita amang inang. Allah naung panea do hita, kita ini adalah warga kerajaan sorga. Yang masih tinggal di dunia, yang nanti akan tiba waktunya kewarganegaraan kita di sorga itu disempurnakan. Dung marujung ngolut tahun. Alenuaing pe, kita ini adalah warga sorgawi. Ido alana amang inang, saya terus disungguli tuhita akan aporsea. Taingot, ikon maribar do hita. Ikut tadi do berbeda cara hidup kita orang-orang percaya dengan dunia ini nggak boleh sama. Kita anak-anak Tuhan, standar hidupnya adalah standar sorgawi, bukan standar dunia ini. Itu harus jelas amang inang. Tutup mangolu di Portibio do hita. Tetapi sebagai orang-orang percaya yang hidup di dunia ini, kita punya standar tersendiri. Standarnya memang tinggi. Hidup menurut kehendak Allah. Hidup di dalam kekudusannya. Hidup di dalam kasihnya. Hidup di dalam hal-hal lain. Naung diaturhon di bagasan patik nai amang inang. Itulah kehidupan kita. Saunang holan sekedar status. Sotung sonang rupani ihita. Penting jelas. Dokumen menyatakan Kristen agama, KTP Kristen. Nah penting jelas parhuriaku au ruas ni HKBP Batam Resort Batam. Nah penting jelas au ringgas do di aka kegiatan ni huria. Amang inang moliate mak di kejelasan tanakaning di KTP di dokumen kita adalah orang-orang yang bertanggung jawab sebagai orang pengikut Yesus. Di haruaso di huria pe kita bertanggung jawab jelas, tetapi tabo toma amang inang nggak cukup itu kejelasannya, tidak. Rikot doi, dakudoko naso rikot, tanda kita bertanggung jawab dan menghargai persekutuan kita di Portibion, songon akan natinobus. Tetapi bukan itu penentu identitas kita sebagai anak-anak Tuhan. Penentunya adalah molo mangulu hita khobar tulomone rohani debata. Marilah amang inang. Dang napalobihu molo setorus
sai disosoi hita diganup jamita supaya kita selalu hidup dengan pengharapan sorgawi. Ya memang ya harus seperti itu. Ya kalau cuman pengharapan di dunia ini ya hatani debata tak kasti medok kondangol naik. Kita orang paling malang kalau standar hidupnya pakai standar dunia dan pengharapannya juga pakai standar dunia ini. Semuanya orang-orang percaya standarnya itu harus standar sorgawi. Berharap juga nggak cukup berharap hal-hal yang duniawi. Dakudokona sorikot amang inang perlu kita punya cita-cita, angan-angan, impian selama hidup beberapa puluh tahun atau 100 tahun di dunia ini. Tapi ingatlah, bukan itu pengharapan terbesar bagi orang-orang percaya. Pengharapan sorgawi. Ai molohola di Portibiodo hita makirim, hita manadu mangol. Sia-sia Kristus mati untuk kita. Halani iya amang inang. Orang-orang percaya itu harus punya cara hidup yang beda ketika dia menderita sekalipun. Tiki marsitaonon, tiki di tahun naporsuki berbeda. Moloroha mutu pertanyaan 2 minggu nasal putakas do kan. Diajari hita, marhite-hite rom limai. Anggo akan naporsea. Menikmati proses hapor suhoni sebagai sesuatu yang akan menaikkan hidupnya menjadi orang yang punya iman yang kuat. Itu bagi orang-orang percaya. Hapor suhon makorhon habengeton. Habengeton makorhon hatawon. Hatawon makorhon pakirimon. Dan orang-orang yang makirim enggak akan pernah dikecewakan di bagasan pakirimonnya. Itulah hidup orang-orang percaya amang ina. Di sitaononi peibana tetap jadi teladan. Di berkat melimpah juga dia hidup sebagai teladan. Karena hidupnya akan menjadi berkat. Hidupnya akan menjadi pembawa dampak yang membangun, yang menggairahkan, yang benar-benar akan membuat sekelilingnya menjadi lebih baik. Imangulu na ikon tapatuduhon amang inang. Alanido dihamuna amanami inanami. Mari. Kita adalah anak-anak Tuhan. Anak-anak pewaris kerajaan sorga. Mari selalu hidup dengan terus penuh pengharapan sorgawi. Mangulu mahita amang inang. Di sudi aka petunjuk. Naong pinasahat ni di bata tuhita. Huboto dang murah mangulahon. Alepos marohata Roh Kudus sudah dijanjikan untuk selalu menyertai kita. Memberi kekuatan bagi kita. Sekarang yang Tuhan inginkan adalah sebuah hati yang mau taat untuk terus dipimpin, dituntun oleh kuasa Roh Kudus. Supaya kita benar-benar hidup dengan jujur sebagai anak-anak Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Amin. Martanya kita. Mulai tema Tuhan di sobahon rohanami tuadopanmu. Naung dipakulingi ho hami Tuhan marhite-hite hatam. Asatung takas hupa tuduho kami. Ngolu nami songon akka anak komu hami Tuhan. Mangulu hami di bagasan. Hauduhon nami Tuhan. Mangulahon akka patikmi. Di bagasan panguloyon na takas. Dang nanaing gabi si banggahonon nami. Manang gabi hagijakonon nami Tuhan. Disude akka pabahenan nadinggan mangulahon patikmi. Alay lam tarida matutu Tuhan. Holong ne rohanami. Marado poko. Marhite-hite pangulahonon nami. Asa tutula marsangap guarmu alay Tuhan. Marhite ngulu nami. Tuhan pasu-pasu mahami saluhut na. Napungon luas mahami mulak. Manadikon bagas ceromon. Mabuak katami. Pay baruhon ngulu nami. Acari hami Tuhan. Asalam hupasidik kami. Aka parulan. Naso ho Bartulomo ni roham. Kahagiot-hagiot ni daging nami. Alaya salam marsiajar hami. Mangulu. Di bagasan. Panugunuguan ni todim todi parbadia. Tuhan pasu-pasu ma. Huriam HKBP Batamon. Sailam tabay bilangan niya kana porsea. Bilangan niya kana satia mangihut toko.
pasu-pasu di sudi aka ulaun, pakobasion, na sinakapan ni huriamo, asala marsangap tutu guarmu, di sudi aka pakobasion ni. Pargugoya ka na posom, parhalado ni huriamo, asa saluhut na Tuhan, mangului ho, siya nasa roka, asala marsangap guarmu. Hubua kami aka saluhut ruas ni huriam, na aso tarbayan ro di parmingguan di bagasan sadaryon, akan na di bagasan parsahiton. Tarlumobi na sida akan na begihami na kaning guarna masuk tu warta jemaat di mingguan na tongo di bagasan parsahiton peyak di podoman na manang na di rumah sakit topot na sida akan na di bagasan parsahiton pamalum parsahiton na sida nangakan aso tercatat peguarna di warta jemaat topot manang na sida ale Tuhan selehon hamalumun dok hagugon baru pasu-pasu nangaka ruas ni huriam nang pasahaton pilihan na moleate ni rohana di bagasan sa mingguon sa ilam tabay roha na ukap madok moleate tu adupanmu di hami saluhut akka ruas ni huriam jala lam tabay mapasu-pasu di hami saluna asa adong si patupon nami patuduhon moleate ni rohanami sahat tu tanganmu masadok ngolu nami mangasahon Yesus Kristus martangiak kami amen. Marede mahita huhut tapasahat peleata napaduahon. Di pasada halang nai saluhut na bersiai na berjoto sada pakiri mohoni sangan daging ni Kristus sada do pakiri pani di bagasan panjawani
bagasan panjawani taradoni asadoni tondi pinadomoni dami Alasada dodagi jalasada dotondigi tarodoti asadoni tondi pinadomoni dami Martoruki rohama di bagasan olonai taradoni asadoni tondi pinadomoni dami di pasada halonai saluhun memporsiai natarjontu sada makiri mahoni songonda kini Kristusi Tatanya koma peliata Ali di bata amanami na di Banua Kijang. Hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon nadingkan. Toho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masian na ni lehon mitu kami. Pelean nami tuho. Sejalo megabe uap na hucus di julung. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhaseak kami pelean. Pati buluhon harajaon mudu tonga-tonga di huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang misi lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadi ama kuarmu. Sai Roma harajaun. Sai saut malomone roham di Banua tongon songon na di Banua Kijang. Lehon matu kami sadarion hangoluan siapa. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni donga na mardosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hai Pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuhita.
jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe amen.